Ang Musang Purnachandra Jamatia Matai ni Munggai Semai Tanggai Sajawo Khak Rakhe Hoito Naragai Semai Tanggai Sajawo Ang Barat Alambak ni Bisingte Khaja Kerongno Hoito Kubuite Kharok Bombai Sajawo Ang Barat ni Phan Keplai Te Pathalai Mungno Khapang Khulasa Khulaiwe Khulai Hori Tongnai Anabokjak Atok Phang Tipra Samolok Bai Thangnai Koljak Hangkor Kokjap Nokni Sari Phang Adong Okra Ni Samungno Bebak Ni Pagai Keboni Bekha Koyawi Eba Kirima Kuri Khulaiwe Eba Baksano Sajakma Te Baksano Sajakya Khulayawi Eba Kebono Khorok Sabai Gedalui Eba Khujagui Samungno Tanglak Hangkor Kokjab Nogni Jai Phang Adong Okra Angui Kerongni Bisingti Ano Samung Yapar Jagmani Eba Ang Saiman Makhe Asamungno Tangpro Kebo Bai Dadak Sidak Eba Kok Rekewi Sajak Glak. Thank you.